く生駒です。特急から富ヶ丘方面は1番乗りだ。コスモスケア方面が2番乗りだ。王子方面はもう6番乗りなんだ。大金方面は2乗り場です。なお、鶴ヶ島の先、大阪中方面はあとの神戸三都行き関東急行がに到着した。関東急行にご乗車の皆様はこの駅へおり右側の扉が開きます。ご注意ください。We will soon take a stop at Ikoma. Station number A17. The doors on the right side will open. Please be careful. 東ハートンに停まります。This is Ishikiri. Station number A16. After leaving Ishikiri, this train will be stopping at Higashi Tanasano. 右側の扉が開きます。ご注意ください。The doors on the right side will open. Please be careful.
扉が閉まります。ご出ください。お待たせしました。通過電車の待ち合わせのため、石電機を全国より3分ほど遅れて発車をしております。ご利用のお客様にはお遅かったところ、大変ご迷惑をおかけし、申し訳ございません。東原町の次は河内小坂に停まります。 The next stop is Higashi Hanazono. Station number A12. After leaving Higashi Hanazono, this train will be stopping at Kawachi Kosaka. なお次の東原町で尼崎行き特急電車も連絡します。東原園の次は河内小坂に停まります。 This is Higashi Hanazono. Station number A12. After leaving Higashi Hanazono, this train will be stopping at Kawachi Kosaka. 右側の扉が開きます。ご注意ください。 The doors on the right side will open. Please be careful. 連絡の尼崎行き特急電車にご乗車の皆様は、降りたホームの向かい側、3番乗り場の電車にお乗り換えです。おやめください。車内にお忘れのないようご注意ください。東原町です。
扉が閉まります。ご注意ください。Station number A8. After leaving Kawachi Kosaka, this train will be stopping at Use. The doors on the left side will open. Please be careful.
線八尾高安方面は階段を降りて2番乗り場の電車にお乗り換えです。布施の次は鶴橋に停まります。右側の扉が開きます。ご注意ください。 We will soon make a stop at Fuse. Station number A6. For Nagase, Yao, and Takayasu, please go down the stairs and transfer to track 2. After leaving Fuse, this train will be stopping at Tsuruhashi. The doors on the right side will open. Please be careful.次は鶴橋です。JR 環状線はお乗り換えです。 The next stop is Tsuruhashi. Station number A4. Please change here for the JR Loop line. JR 環状線はお乗り換えです。左側の扉が開きます。ご注意ください。近鉄をご利用いただきありがとうございました。